Si Gwapa langga namin. Ay, oo nga pala, birthday nga po pala ngayon ni Mama Chu. Happy, happy birthday po kay Mama Chu. More birthdays to come po. Si Gwapa langga namin. Ay, oo nga pala, birthday nga po pala ngayon ni Mama Chu. Happy, happy birthday po kay Mama Chu. More birthdays to come po. Si Gwapa langga namin. Ay, oo nga pala, birthday nga po pala ngayon ni Mama Chu. Happy, happy birthday po kay Mama Chu. More birthdays to come po. Si Gwapa langga namin. Ay, oo nga pala, birthday nga po pala ngayon ni Mama Chu. Happy, happy birthday po kay Mama Chu. More birthdays to come po. Si Gwapa langga namin. Ay, oo nga pala, birthday nga po pala ngayon ni Mama Chu. Happy, happy birthday po kay Mama Chu. More birthdays to come po. Please subscribe Role of Malalag. Racial Morales. Thank you.